Wow, lihat guys, ada mainan. Widih, keren sekali. Wow, mainan mobil-mobilan guys. Wow, mainan berlumpur. Oke, kita pastikan lumpurnya guys. Wow, lihat, berlumpur sekali. Widih, lumpur warna hitam guys. Wow, keren sekali guys. Oke, lihat yang di sana tuh keranjang guys. Oke, mari kita kumpulkan ya, biar kita bersihkan. Ini duluan. Wow, keren. Widih, ada yang panjang guys. Wow, peng. Wis, mantap. Ini tembak-tembakan guys. Wah, ada yang lebih panjang lagi. Wow, besar. Wah, apaan nih guys? Wis, keren. Mantap sekali guys. Oke, ini yang terakhir guys. Lihat, sudah terkumpul semua ya. Mari kita cari air bersih, kita bersihkan. Wow, yang ini dia airnya guys. Widih, ada buih-buihnya, keren sekali guys. Oke, kita pastikan. Wow, bersih sekali guys. Oke, kita bersihkan mainannya guys. Wow, mantap. Widih, lihat guys. Ini mobil polisi. Keren sekali, sudah bersih guys. Oke, kita lanjut. Wow, mobil Formula One. Keren sekali. Lihat, bersih ya. Wow, ada yang besar. Wow, lihat guys. Ini truk tangki. Mantap. Oke, sudah bersih guys. Kita lanjut lagi. Wah, lihat guys. Ini mobil ambulan. Keren. Oke. Wow, ini apaan guys? Widih, yang ini speedboat. Keren, sudah bersih juga guys. Wah, yang ini apaan guys? Panjang sekali. Wow, kita bersihkan juga. Wah, lihat guys. Yang ini keren. Mantap. Wow, panjang sekali guys. Guys, keren. Oke, sudah bersih juga guys. Wow, ini apaan guys? Wah, lihat, ini truk sampah. Mantap. Widih, keren guys. Ini kepala truk. Decir que están diseñadas alrededor del auto. Estas diferencias geográficas son las que terminaron. Keren, sudah bersih. Wow, apaan yang ini guys? Wah, lihat, ini Honda GP.
Keren, sudah bersih. Wow. Wah, keren sekali, guys. Ini bulldozer. Mantap. Wow, lihat guys, ini dump truck. Keren sekali. Oke, sudah bersih juga. Wow, ini apaan guys? Wah, lihat, ini truk molen. Keren, sudah bersih. Wow, lihat yang ini keren guys. Widih, ini Vespa. Mantap sekali. Wah, ada yang panjang guys. Wow, lihat guys, yang ini truk towing. Mantap. Oke, sudah bersih guys. Kita lanjut lagi guys. Ada yang panjang. Widih, apaan ini? Wow, lihat guys, ini kereta api ekspres. Keren sekali. Oke, sudah bersih guys. Wah, ada lagi. Wow, ini apaan? Wow, mantap guys. Ini truk tangki CPO. Keren, bersih guys. Wow, ada topeng. Wow, lihat guys, ini topeng Bumblebee. Keren, sudah bersih. Wow, yang ini guys. Wah, lihat guys, ini kereta api Thomas. Keren sekali, sudah bersih guys. Oke, tinggal yang terakhir guys, tembak-tembakan. Wah, lihat guys, ini senapan brand. Keren sekali guys. Mantap. Oke, lihat guys, sudah bersih semua mainannya. Keren-keren ya guys. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih, bye bye. Oke.